Жәлар реизара Аҭагалантәи аилатәара хацыркын. Агимн арҳәараала аилатәара аартуа Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит, аԥсшьара мшқәа рҟынтәи аусура иҭыҵижьҭеи аматериалқәа реизгара ишаҿыз. Акомитетқәа имаҷымкәа аилатәарақәа мҩаԥыргеит, изхәаԥшыз азҵаарақәа рацәоуп. Имаҷҩым адепутатцәа усутә визитла аҳәаа анырцә иҟаз, иҳәеит Лаша Ашәба. Азакәанԥҵаҩцәа ахәаԥшырц азы ирыдгалан иназыҵҵо ахәԥсазы ашәахтә азакәан апроект аиҭакра алагалара. Уи азырхан Жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аусура ианалагоз ашәахтә зхыхыз амаҵурақәа рсиа ашьақәыргылара. Усҟан асиақәа ырццакны иҟаҵан аҳаирбаӷәаза аартра арласразы, иҳәан раԥхьа уи асиа аус шадулаз аминистрцәа реилазаараҿы, анаҩс Жәлар реизара аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәахо. Жәлар реизара адепутат Беслан Ҳалуашь иазгәеиҭеит, аԥхьаҟа маҵзурак ашәахтә ақәҵара аҭаххозар, ари азакәан аиҭакра алагалара шалыршахо. Ҳарҭ убасҟан акомитет аҿы ҳалацәажәеит, нас иншәыдшәкылозгьы убас еибаҳҳәеит, аминистрцәа реилазаара ишьақәдырӷәӷәо асиа лакәӡам, апарламент, нас асиа шьақәнарӷәӷәо ашәахтә иахыҟамло, иахыҟало убри апарламент ашҟа иааиуа убри азин, убри ҳалацәажәеит. Аха усҟан ианҳадҳкылоз, ирласны иҳадаҳкылар акәын, Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза аусура иалагон, зегьы, шәара, ҳара, зегьы ҳазлацәажәо, Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза аусура бзиа иалагар, абри арентабельность заҳҳәо ҟалар, ауаа ныҟәырго иҟалар, нас билеҭқәа иаархәо рыхә маҷхар, убри акәын ҳазегь ҳазлацәажәоз. Иахьа азакәан апроект ҳазхәаԥшуа, убасҟан иеибаҳҳәаз алагалақәа иҟарҵараны иҟаз, иахьа аминистрцәа реилазаара, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ахаҭарнак ишиҳәаз еиԥш, иҭарагь алагалақәа ҟаҳҵоит, ашәахтә зхыххо аусқәа ҳарҭ апарламент аҿы асиа ишьақәҳарӷәӷәо. Убриоуп хықәкыс, убриоуп ҵакыс иамоу абри азакәан апроект. Адепутатцәа ари азакәан апроект актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Иара убасгьы азакәанԥҵаҩцәа хаҭалатәи атәанчахәы зауа аԥара рзышьҭыхразы азакәан аиҭакрақәа аларгалеит. Ус еиԥш иҟоу атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара 100-ҩык ыҟоуп. Дара мызкы ироулоит 13 000 мааҭ аԥара. Ари азакәан апроект адепутатцәа еицҿакны ирыдыркылеит. Иара убасгьы Жәлар реизара аилатәараҿы иахәаԥшын акадртә зҵаарагьы. Дамир Кәыҵниа Аԥсны апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩыс иалхра. Апрокурор хада Адгәыр Агрба адепутатцәа Кәыҵниа инысымҩа дырзаԥхьеит, иҳәеит имоу аԥышәа шыҳараку. Анаҩс адепутатцәа маӡалатәи абжьыҭара мҩаԥыргеит, уи алыҵшәақәа рыла Дамир Кәыҵниа далхуп апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩыс. Иара ҭабуп ахиҳәааит изыҟаҵаз агәрагаразы, иҳәеит ижәлар рымаҵ аура дшазыхио. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Жәлар реизара адепутатцәа. Сара исылшо, аус аганахьала исылшоз ҟасҵоит, иҭабуп. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа ахәаԥшырц ирыдгалан хазы игоу акатегориақәа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа атәанчахәы ашьҭыхразы азакәан актәи ахәҭа аиҭакра алагалара иахәаԥшырц азы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Жәлар реизараҿы еснагьтәи ихаҭарнак Дмитри Шамба иҳәеит уи акатегориа ишаҵанакуа 8000-ҩык ҳтәыла ауааԥсыра, уи азы 120 миллион мааҭ аԥара атәанчахәытә фонд аҟынтә ишазоужьхо. Зыԥсадгьыл аҿаԥхьа амаҵзуратә уалԥшьа анагӡараҿы злагала дуу, убас Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра алахәылацәеи иҭахаз рҭаацәеи рзы рсоциалтә цхыраара арӷәӷәара иазырхоуп. Азакәан апроект азԥхьагәанаҭоит 2000 мааҭ рыла атәанчахәы ацлара. Аԥсны афырхаҵа ҳәа аҳаҭыртә хьӡ зауз Леон иорден агәымшәаразы амедаль занашьо. Атәанчаратә фонд аиҳабы Денис Гәлариа иҳәеит, иахьатәи аамҭазы дара шазыхиоз тәанчахәы шьҭыху азакәан анрыдыркылалак аԥара жьҭаарамза 1 инаркны ишырхыԥхьаӡалахо. Ҵыԥхоума, сынтәоума, абас адоплата ҳзышьҭоу ҵыԥх иацҳҵеит, сынтәагьы иацҳҵеит. Аибашьра аганахьала акатегориақәа ҳазҿу, 2014 шықәса ҳаналагоз усҟангьы иҳалшоз 200 000 мааҭ ацҳҵеит. Убасҟаны абри амедалқәа занашьо иҳалымшаӡеит, усҟан нас ҳалшарақәа иаҳа имаҷын, иагҳархеит. Убажәы ацҵарақәа, ишырҳәаз еиԥш, Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәанагьы, уа урҭ ркатегориақәа, х-категориа, Герой Абхазии ҳзышьҭоу, Аԥсны Афырхаҵа, Орден Леона, медаль за отвагу змақәоу, урҭ 200 000 ҳәа ацҵара убас иҳалшоит. Ишыжәбо еиԥш, абарҭ ҩышықәса рыбжьарала, ҩышықәса рыла, 633 миллион инареиҳаны, абри дополнительная потребность ҳәа уҳәозар, атәанчахә фонд абарҭ ацҵарақәа рыбзоурала убрысҟара иацлоит. Адепутатцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа аныҟаҵаха ашьҭахь азакәан апроект еицҿакны ирыдыркылеит. Иара убасгьы аиҭакрақәа алагалан, аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит азакәантә актқәа рыхәҭак. Уи иазырхоуп арыжәтә џьбареи аҭаҭыни зҭиуа, аҭираан аԥҟарақәа еилазго ахараԥса рыдҵара. Иара убасгьы уаҟа иарбоуп зықәра наӡам урҭ аалыҵқәа анраадрыхо. Ари азакәан апроектгьы адепутатцәа ирыдыркылеит. Ацәажәарақәа маҷымкәа изхылҿиааз ируакуп ашьауӷатә процессуалтә кодекс азакәан аиҭакрақәа ралагалара. Адепутатцәа рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба. Иара иҳәеит, ари азакәан апроект аиҭакрақәа ралагалара жәларбжьаратәи аусқәа рынагӡаразы ишырҭаху. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ацәгьоура ҟазҵаз Аԥсны иҽиҵәахуазар, аҳәаанырцә ишьҭразы аиҭакра аҭахуп, иҳәеит Агрба. Адепутатцәа ирызцәырҵит азҵаара, ҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаҩра змоу ауааԥсыра ари азакәан шырныруа, иҳәан Аԥсны атәылауаҩ дахьыҟазаалакгьы аҳәынҭқарразы дтәылауаҩны дшаанхо, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ртәылауаҩра имазаргьы. Адепутатцәа ари азакәан апроект инарҵаулан аус адулатәуп ҳәа азыԥхьаӡаны амшхәаԥштәы аҟынтәи иқәыргеит. Жәлар реизара аҭагалантәи аилатәараҿы амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшын. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.